Dobro jutro ljudi. Evo ga drugi dan u Meksiku. Djeca još malo spavaju, mada se Nina probudila. Ja sam ustao, napravio sam sebi kaficu i šta je ovo, neki 7up od limuna. Čujte kako ptičice pjevuše. Kako su oni pravili ovaj krov, šta je ovo, ne znam, nije ovo, izgleda kao neko slama neka, šta je ovo? Ja, ovo je kao slama, a? Da li ispod ima još išta, ne može slama ovo zaštiti. Drugari, 7 sati ujutro. 7 sati je ujutro, dočak nam počinje od 7. Mislim, otvara se od 7. Aj, stavit ću svako ovdje. Od 7 nam starta doček. Ajde, kakav je ovaj. Jučer smo bili umorni. Nisam toliko mogu ni snimati, aj snimio sam malo, eto, izbacio sam. Bili smo umorni baš. Mada let nije traju puno, 3 sata, znači Chicago, Cancun, ali nam se desio jedan peh. Htio sam ja malo da snimam i na aerodromu, ali kad smo došli po torba slična našoj, a nije naša, znači drugi torba nema. Sa ovima što radi tamo, kažemo ovo naša nije torba, ovo kažu on možda neko zamijenio. I oni zovu tamo, nađu toga, ali taj već je i izašao tamo, čekao ovi mali autobuse što voze ovako po ovim rezortima. I oni odu, traži njega tamo i nađu, zamijenimo torbe, vrati našu torbu i mi njemu vratimo njegovu. Eto, bio sam popizdio, znači dječji kofer tu, a naš, rekao jesam toliki baksu, sad će ostati bez kofera, tu mi je sve nam garderoba nemam. propade odmor, ali eto, hvala Bogu, završi se. Kad sam vidio ko je zamijenio neki, vidi se na njemu da nema pola grama mozga. Glup su neki, kak nije mogu da vidi, ajde mogu i u početku, nego čuva još izvezu torbu našu, jebote, prošao i kontrolu tamo. Gdje si, baby? Pazi ovu kamera ovdje, da pije kafu. Tako, drugari, eto, i onda sam izgubio volju da snimam. Ali htio sam nešto malo da snimim tu na aerodromu. Ali snimit ćemo još ovako. Sad ćemo popijemo kaficu, idemo na dočak, molim će. Mi ćemo plivat, tako. Ja, ćemo plivat. Vidit će ova vrana, tako se popila, ne vrana, ova ptica, šta je ovo? Ova, vidiš? A? It's open now. Od 7 sati je otvorena. No, you're open yet, bazen. Nećemo na bazen, nismo čer došli. Nismo došli se kupamo na bazen. Natalija hoće na bazen, drugari imamo bazena i u Rockfordu. Došli smo da se kupamo na more, jel tako? Ja, Nina je se jučer iskupala. Ništa, drugari. Mi jedemo, vidimo se u nastavku videa. Pogledajte šta je ovo, na šta liči, drugari, ovo? Ovo je neka meksička mačka. Pogledajte kako, na šta liči ovo, drugari? A? I šta je ovo? Vidite, nema rep. Kako se zove ovo, verce? Smiješno, a? Evo ti još i došlo. Origin. I don't know, ne znam šta je to. Evo ti još kako zove, ne znam, to je na španskom. Nije otvoren. Evo, ovo su drugari bazeni. Otvoreno je. Nije? Tamo je more. Ovdje ima isto jedan restoran. Ima dosta restorana. A ovako je restorane moramo da
da rezervišemo ono, kao kak moraš da se najaviš, da ti ostaviš stol. A imamo vam bufeove što ne treba rezervacija, ali i u restoranu nam je sve uračunato, samo eto što moraš da rezervišiš, znači ne plaća se ništa. Znači mi ne plaćamo ništa ovdje, nego sve nam je uračunato. Evo ga more. Idemo sada jedemo. Gdje ćeš malo? Pamo ovaj buffet ovdje. Eno, one neki. Ovdje su nam ove ležaljke. Tako da sve u svemu nije loše, fino. Ajde sad ćemo da vidimo kako je more, jel ne mislim. Ovdje imaju i spasioci, znači. Ovdje možemo ulaziti, vidiš. Samo ovdje za djecu više nije. Ovdje dobijate ove, kako se zove, poslučad. Jo, vidiš, to je lijepo. Ha? Ano i Roni. Ćemo sad da jedemo, pa ćemo onda... Fino je, drugari, sve u svemu lijepo. Jučer smo se kupali, more je pretoplo, znači baš je ono prevruće. Ovamo imaju i drugi rezorti, ovo je naše sve. Ja više možemo ovdje ući. Idemo da jedemo, ajde. Idemo da jedemo, vidimo se nastavku videa. Ok, Natala, ćemo vidjeti da mi snimimo, nisam snimio. A evo, drugari, ovo vam je znači neki žele, šta ja znam, dezert, jogurti, razni, ajmo vam. Znači, kao što vidite, ogromno je. Ovdje im je salsa, znači neka salsa, kečap, majoneza, američki palačinci, njihovo meksičko, ne znam kako zovu ovdje, sirio. Natalija voli sirio. Ovdje im je voće, znači razno voće, a? Ja, lijepo. Znači razno voće. Tamo peču vam jaja i znači sad je doček, drugari. Evo ovdje imate čokoladno mlijeko, banane, služite se sami, znači. Ovdje isto ima razne hrane, znači. Ima, sad da ne otvaram sve, ima, I don't know, riba, birate, znači. Ima dosta, baš u izobilju. Višlice, kobasice, znači sve lijep, kak za izabir, možete da izaberete fino. Ovo su vam hljebovi, kifle, višle, razni. Da, kao što sam rekao, tamo pripremaju. Ovo su sokovi sami služite, tamo su salate. Ovo su vam ovakve sendviče. Da birate, imate pršku, šunka, sir, razno. Sve tostirate sami. Sve u svemu nije loše. Ima znači hrane fine i u izobilju. Sad doručak služi 8 sati, ima i ručak, večera, tako da mogu da vam kažem da je hrana pun gaz, da im je hrana dobra. Sviđa nas, mi smo evo dočekali, sad idemo malo na plažu. Evo drugari, završili smo sa dočkom. Ovdje imaju bar, vidite. Ima alkohola, znači pijete šta hoćete, znači sve vam je uračunato u cijenu. A vamo ima palačinke peču. Ovdje isto ima bazen. No idemo vamo. U stvari igraju odbor. Idemo plivat sad. Ja tamo peču vam palačinke, hoćeš palačinak? No. Sad smo jeli, dosta najeli smo se.
Drugari. That's really deep. Prevruće, drugari. Već je 90 i nešto Farahajta, a nema 9 sati ujutro. Jutro 9 sati. A? What are you waiting for? Čekao mamu. Let's go. Vamo evo ima bar. Isto ima i s druge strane tamo bar. Ovdje je prelijepo. Yes. Idemo sad kupaći obući. This. Ja bar još ovaj nisu otvorili. Pa sad ćemo ići kupaći, da. Orange sweater. Čega? Orange. Znači ovo su ležaljke isto nama od našeg rezorta. Znači ne moraš da plaćaš ništa, sve je uračunato. Samo što mi se ne sviđa ova trava na ovoj plaži. Imamo tamo još jednu plažu, ima ovamo. A vidite, oni vade s ovom mašinom. Ova trava ujutru bude. On to sad vade čiste, da bude kasnije čisto sve, vidite ovo. To na Floridi nisam viđao. A eto ovdje ima. A sve u svemu voda je prelijepa, pretopla. Nina, jel uživaš, bebi? Je ti lijepo? Ovdje je za djecu, ljudi. Vidite. Evo Nino uživa. Ovamo je malo talasi gdje su jači. Evo je Natalija si iskupala? Ja, Nino uživa, a? Neki su oblaci. Jo, tu smo na mjestu. Ne znam, drugari, kako ćete, ovdje se ti šlauf, Natalija, look, ovdje se ti šlauf. Neki je vjetar duva, drugari, ne znam kako me čujete. Aj, živjeli. Gdje je za djecu ljepše. Ajde, ja sjednem malo. Nismo izlazili iz vode, drugari. 2 sata. Inače volimo da se kupamo, ja i Natalija pogotovo, dobro i Nina i žena. Natalija, još mahat. Pozdravi moje gledalce. Reci im hello. Reci pozdrav iz Meksika. Ajde. Idi tamo. Kao što vidite, drugari, gore imamo bar. Imaju ove narukvice na rukama i znači tu možemo da sa narukvicama ideš tamo i on ti vidi narukvicu i ne pitaju te ništa, uzmaš, piješ šta god hoćeš. Tako i kad idemo da jedemo. Fino. Zadovoljan sam. Aj, živjeli. Pivo im je dobro. Odlično. Hoćeš vode pići, jel? Ovaj vjetar baš jak. Evo, vama ima i neki isto hotel, resort. Tako da, snimit ću vam još obići čitav hotel. Pa bit će, ako nije vremena snimit ću vam još. Bit će još koji video.